Gardel ayer en nuestra ciudad, en Buenos Aires, con la pinta de Gardel y Quinquela en el pincel. El CD que se apela Noche de Carnaval es el de reunir el tango, la murga y el ragtime, un Dixieland, el último CD. Que je suis né avec le tango. Ça veut dire que le tango, pour moi, c'est la musique de l'infance. Ça veut dire que je suis né avec la musique classique au départ, quand j'étais au conservatoire, et en même temps, j'avais à la portée de la main des vieilles partitions des anciens tangos, de lo que s'appelle tango de la Guardia Vieja, de la vieille garde. J'ai appris avec ça. Et je jouais ça jusqu'à. Quand j'avais 20 ans, pratiquement. Il continuait à jouer. Sauf que plus tard, j'avais d'autres centres d'intérêt. Ça veut dire que j'ai m'intéressé à la peinture, j'ai allé aux Beaux-Arts, effectivement. Et là, ça veut dire que j'ai d'autres expectatives. Ça veut dire que j'ai connu d'autres gens, d'autres circuits des gens. Et je m'intéressais au jazz. Ça veut dire à la joie qui me donnait la possibilité d'exprimer autrement que sur le piano. C'est pour ça que j'ai choisi à un moment donné le trombone, parce que c'était un instrument qui était en adéquation avec ma taille, justement. Que seguro de que todo está cambiando y nada va a quedar igual. Y no, toda la efervescencia, la muchacha da que está recuperando la esencia, la genialidad del tango y el sentir de mi ciudad. El tango es la rencontre, justement, de plusieurs. Et rythme, justement, bon, habanera, milonga, candombe, bien entendu. Bon, et plusieurs d'autres choses. Ragtime, par exemple, plus tard le jazz, bon, la musique juive, la musique italienne, ça veut dire tout ça, c'est un package qui va donner lieu au tango tel que l'on connaît aujourd'hui. Milonga campera, pero andariega, decime mi camino en esta madre tierra. Milonga campera, pero andariega, decime mi camino en esta madre tierra. Pachamama, decime dónde, Pachamama, decime dónde, Pachamama, decime dónde, Pachamama, decime dónde. Los padres de mí abuelos se fueron buscando un camino en esta... Pachamama, c'est un morceau, bon, j'avais Cáceres, il est en train toujours de raconter des histoires par rapport à l'histoire de l'Argentine, ou par rapport à son histoire. Et donc moi, ça m'a interpellée. Alors j'ai fait ce morceau un peu en pensant à mon histoire et à l'histoire de beaucoup d'Argentins. Pachamama, decime dónde, Pachamama, decime dónde. La murga, c'est un réceptacle populaire de plusieurs
sources qui vont se rencontrer autour d'un siècle. Ça veut dire, bon, c'est le comment ça s'appelle, les dérivés, bon, de l'ancien candombe de los negros, ça veut dire la comparsa de los negros, voilà, qui va se mélanger plus tard avec les collectivités italiennes qui vont donner ensemble avec la tarantella, avec la pizzica, et enfin, toute la murga issue. La murga, c'est pratiquement un ensemble qui contient tout ça. Bon. Et aussi le tango. Ha llegado el carnaval, subversivo y carnal, sudoroso y caliente, una noche sin final, torbellinos de la mente que no paran de temblar. Y temblar. Antifaces para destapar esas verdades que están siempre guardadas y las máscaras revelan lo que el alma se callaba y esta noche de verano finalmente se sabrá. Llega el momento de las luces y el ardor de las guirnaldas que refugie como estrellas. Viva. De que te disfrazaste si no te hace falta, yo te veo siempre igual. Sos la reina de la fiesta, tu trono es esta silla, levántate y salgamos. Jusqu'à présent, moi jouais d'une façon un petit peu disparate, et tout ça d'une façon un peu dispersée, ça veut dire tantôt du tango, tantôt du jazz, tantôt du carnaval, tantôt la murga, tantôt la salsa, la musique latine, etc. Et à un moment donné, je dis pourquoi pas, si tout ça fait partie du même tronc commun, pourquoi pas les lier. Vamos hacia el centro de la pista y giremos como locos que esta noche carnaval.